Gɔaa, mi canɛ tɛth mal dee lar ni ɣöö ci lɔcdä tɛth inɔ. Lar yɛ tɛth lɔaac kiɛ nɛy rɛy run waŋ walɛ kä kɛ cäŋ 31. Cäŋ in guut kä pay 12 ruɔ̱n 2025. Ani wanɛ kä ruɔ̱n dɔ̱diɛn kɛ mal i̱ run. Ɛn tämɛ run waŋ kä Europe kä diɛw jɛ dɔ̱dɛ jɔɔc da cäŋ däär guäth mi te ti cɛ Africa kɛn Asia. Kä dɔ̱dɛ gua̱a̱th mi cɛ thiaŋ kä America kɛn Australia kɛnɛ Canada. So dee lar ɣöö ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ci run waŋ walɛ kä cä lɛ ben. Go̱o̱r ɣöö bä ruac kɛ yɛ cɛ mi lan ruac kɛ yɛn ɛ wän. Kä ani bia pälä kä mëë pak pan. Thil mi ciɛ bi spy dun wä lɛ dun la guic ji̱ social media wä. Ɛnɔ. Ani welcome, welcome, wa duɔc, wa duɔth, sorry. Thank you. So ram kɛl ci ben bä ruac bä tok. Ɛn ta̱a̱ ka agenda ni ti bä lat ɛlɔ̱ŋ ɛn walɛ. Agenda ni ti cop jɔk. Bia luäk kɛ ɣöö bia share. Ci ta̱a̱ŋ lɛ yɛn a lɛn wän kɛ ɣöö cɛn yɛ buɔy lɛt yɛn alɔŋ. Bia kä share kä bia comment kun bia kä lath. Mi ram te mi guic yɛ dee ric bɛ ric. Min go̱o̱r ɣöö ba kä share jɛ lɔŋ ɣöö nɛy da̱r rɔ ti very important kä Gaa-jaak. Tɔ dee ran video mɛ mi ci ran jek a la a nöŋ jɛ bɛ liŋ ji̱th. Ɛnɔ. Agenda nhiam. Bɛ lat kɛ kui̱ nuɔɔr diaal. La agenda nhiam bɛ lat la tin ci ja̱a̱ŋ lät kä kɔn bia kä liŋ liɛŋ kɛ gɔaa yɛ nuɔɔrä. Tin ci ja̱a̱ŋ kɛ lät kä kɔn kɛ kɛn bä lat la agenda nhiam. Cikɛ ti diaal kɛ diɔ̱k ti bɛc bɛɛc. Agenda rɛwdɛ bä ruac kɛ kui̱ Lual Kueth kɛnɛ wut i̱ cɔal Mabar. Ala Lual Kueth kɛnɛ Mabar i̱ Gaa-jaak bia liŋ i̱ nuɔɔrɛ kɔ̱kiɛn bä kä mi ji̱n kɛ jam kui̱cɛ kä nɛy ti kui̱ support. Mɛ ram mi dɔ̱ ci support bia liɛŋ gɔaa kɛ tin ci kɛn la la warning ti ɛ nɛn ti kɛn la rɛy Gambɛl ti nuɔɔrɛ moc kɛ rik. Lual Kueth kɛnɛ wut mi cɔal Mabar Köör. Agenda an guudiɛn bä gut kɛ ta̱a̱ Gaa-jaak kɛnɛ dor in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bɛl dor in kɔ̱ŋ. But kɔn Gaa-jaak mi bɛl kɛ kɔn, ɛŋu bɛl kɛ kɔn, bä lat yɛ mɛn bɛl kɛ kɔn dor in kɔ̱kiɛn. So kɛn agenda an da̱ŋ dɔ̱k ti bä ruac thi̱n nɔmɔ. Ɛn mɛn bä lar yɛ kɔn gaat nuɔɔrä. Kɔn go̱o̱rɛ jɛ dee kɔn wi̱dan guɔl piny ti̱ti̱ kɛn la kɔn ka lat ni ciaŋ tin lat kɛ ni tin tɔt tin ŋäc ŋɔak. Tin jɔc gɔaan ɣöö ci pi̱i̱th kä i̱ kuoth raan moc kɛ köö ŋäc ŋɔak ni ci ɣöö ca i̱ pi̱i̱th ɛ guur sometime ɛ natural mi i̱ kuoth moc kɛ ta̱a̱ köö bi diɛɛr kɛ naath. Ɛ jɛn kui̱ la naŋ cär ɛmɔ mɛ bi duɔɔr thiam piny mi dee tuɔɔk gua̱a̱ mi bɛ bɛ rɛy yieen ɔ kɛ bi la naath. Kɛ ram i̱ kuoth i̱ cak la nhɔk nɛ diaal cä nhɔk rɔɔdɛ kärɔ cäŋ tëë gua̱a̱k gɔaa cä bi feel comfortable mi cuc nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ya camera la na ɣɔn ci kool te diw. Ala ja̱a̱ŋ ciɛ kɔn lät kä diɔ̱k ti buɔ̱m buɔ̱m rɛy tëëkä. Ja̱a̱ŋ kɛ go̱r kɛ tëër dan ɣä lät rɛy tëër kuäärkä. Kä lät kɔn cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɔn kɛ lɛ guɛl kɛ ɣöö mi ci ruɔ̱ɔ̱r ta̱a̱ i̱ ca gɔ̱r mëëdan. Ɛ jɛn ɣöö mi run ŋuan thuɔ̱k dee election dee lat. Ɛn ɣöö lar jɛ by election lat. Ci jɛn dee do̱r kɛ näk ɛmɛ gaat kui̱ ɣöö by election lat. So ci ja̱a̱ŋ ci kɔn lät kä duɔ̱ɔ̱r kɛ kui̱ kɛ ɣöö thiec kɔn ɣöö dee kɔn ruic kä South Sudan mi käm kɔn raar. Ja̱a̱ŋ ci kɔn näk ɛ näk in di̱i̱t näk kɛ ŋäc kɔn kɛ 2013 ku kɔn la team mɛ wal. Ci kɔn näk ɛ thil ram ca päl, nak ɛ dɔaaŋ, nak ɛ ciek, nak ɛ ram mi disable mi te buɔ̱m. Inɔnɔ cɛn wun dee ku lar thil ram dee päl kä kɛ. But mɛn bumɛ ɣöö kä ko̱r ti ŋuan mi ca lɛ go̱r ni nak ɛ na bä la nak ɛ ram te buɔ̱m mi dee na luɔc mac. Ca ciek ɛ nak kä kɛn ɛ dɔaaŋ kɛ rɛ gat mi tɔt kä i̱ ja̱a̱ŋ kɛ näk. Ci kɛn kɛ näk, ci kɛn kɛ lät kä all the violence tëë lät kɛn kɛ. Ci kɛn raan jiök cam raan, ca raan mi̱eth kɛ ri̱ŋ ran. Ca raan jiök tɔ̱ɔ̱c ni kɛ muɔɔr mi kɛn tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cikɛ all the international law, tin lo̱k international law kɛ ci kɛn kɛ violate. Nhiam international community, kɛ ɣöö lät kɛn kɛ cu kɛn kɛ jakä social media. Kɛ ɣöö kua kɔn lɛ expose bi kɔn kula nɛy ti weak. Ɛ kɛl mi ja̱a̱ŋ lat nɔmɔ kɛ kui̱ näk ɛ da̱a̱n. Rɛwdɛ ci ja̱a̱ŋ ɛn tɛɛ mia ci pɛli ɛ mi bumbum. Rɛy bä tiɛw Ja̱a̱ŋ ku la kɛn wuth jiec bɛ tiɛɛw nyɔcɔ a bä kɛ Fangak ti yi̱r kɛn thukiɛn wɛt kɛ te rɛl ni. Ca kɛ wuɔth ji̱ cieŋ kööp livestock ce̱tkɛ ɣɔ̱k kɛnɛ det thilɛ gua̱a̱ bikɛ laak thi̱n bikɛ li̱w. Kä bi na cuuc kööp thilɛ gua̱a̱ bi na nyuuth thi̱n thilɛ mi ba lɛ pi̱th. So rɛy bä tiɛw yɛ tekɛ nyɔc lätdɛ kɛn artificial ŋa̱t disaster. Kɛ kui̱ kööp bi nuɔɔri kulɛ cuuc. Ci ja̱a̱ŋ cikɛ geologist la nɛy tin lät kä ŋa̱t kä mineral engineering kä ŋa̱t kä gas. So kɛn kɛ jiök ɛn ɣöö bia pipe ni bia kä wä lɛ piny muɔ̱ɔ̱n piny mi bia kä wä lath ji̱ pi̱i̱ni. Bia kä wä wuɔth ji̱ pi̱i̱ni gua̱a̱n dee tekɛ source of water. Ti dee wä rɛy bä tiɛɛw. Kɛ ɣöö bi na kulɛ wä li̱w wä duäŋ kä bɛ wä li̱w tin diaal mäth kɛ pi̱w tin tëk bikɛ li̱w cɔɔk ti ŋuan cikɛ li̱w rɛy bä tiɛɛw canɛ kɛ liŋ cɛɛŋ i̱ wut kɛ lɛl lat ɛn gua̱a̱m. So tɔ̱tɔ̱ mi ca go̱rɔ ci na tekɛ data ni kua data ni collect. Kɛ ɣöö kɔn nɛy ti te tɔt la ruac ti ci yɔ̱ŋ ci nɛy niɛn päl kɛ ɣöö go̱r kɛ ɣöö ba nuɔ̱ɔ̱r ŋa̱c ɛn ɣöö exactly mɛ ti lɛr tɔ̱. Bä kɛ duɔ̱ɔ̱p mukɛ. Kɛ ɣöö Kuoth wa ci raan moc rik rɛw mi na kɔn ja̱a̱ŋ dɔ̱ ci nyɔc dee lɛ ben ci Kuoth nyɔc dee nööŋ. Dee pi̱w lɛ reduce. Inɔ cɛ kɔn dee nööŋ luäŋ rɛy pi̱i̱ni. Kɛ ɣöö te kɔn riɛk gua̱a̱m. So jɔɔcɛ cɛ pɛl ni ɣöö gula ja̱a̱ŋ ci nɛy ti la lɛt kä jath kɛn jiök wuɔth ɛ duɔ̱ɔ̱r ca duɔ̱ɔ̱r ca wuth ca jath ca wuth piny ca wuɔth rɛy pi̱i̱ni. Ca pi̱w luäŋ. Li̱w ɣɔ̱k kä bi naath ni li̱w bä. Kɛn pi̱w tɔ̱. Mi nyuuth nɔ nɔ mi raan lät kä ji̱ mi bum tet. Dak ji̱ cieŋ nyɔc kööp ji̱ kɛ bi ɣöth. Mi kɛn päl dee kɛn kul lɔ kan lɛn cɛ kɛ dee kɛn nyiŋ lɔ rialikä dee nyɔc nyɔk gak. Dee lɔ a gua̱a̱diɛn ma ku kɛn go̱rɛ kɔk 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 kɛn na ti kɔ̱kiɛn. Kɛn ku kɛn lɛl ɛŋu kɛn ku kɛn cieŋ thin dee kɛn ku lɔ jɛk. Inɔ wuɔth kɛ benzin kööp nuɔ̱ɔ̱r thuk lia̱a̱. Mɛ ci kulɛ wä näk ni ɣɔk. So mi ja̱a̱ŋ lat mi banɛ nyɔk mat kä ta̱a̱ riɛkdan kä ti la kɔn ka ti̱i̱m. Yɛn gaat nuɔ̱ɔ̱r tin ŋäc raan ŋɔak. Ja̱a̱ŋ la bet jɛ tekɛ Junub Sudan cäŋ mɛ kuɛ ci kɛn lɛ la jur kɛn i̱ bet a buɔt i̱ bet raan. Mi dee nuɔ̱ɔ̱r luaŋ a näk ba moc thi̱n. Ba jiök a näk nuɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ jɛn kulɛ teni kä bet jɛ dee ca ben Kambɛrɛ. Ci kɛn kɔn nööŋ nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn kɔn nööŋ ram lual kɛn nɛy ti bo̱o̱r naŋ. Ci kɛn nɛy ti ca̱a̱r diaal kɛn kɛ jur ni thiee kɔn te buɔ̱m tin guic kɛn dee nuɔ̱ɔ̱r luaŋ a näk. So ram wec nööŋ na gua̱a̱r diɛn kɛ ɣöö ba i̱ bi näk. Wec nööŋ ni na. So ci dee guic ɛn ɣöö ram mi gɔaa mi diaal dämuɔr mi dee yɛn nyuur kɛɛl. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö lar jɛ dee kɔm ni guäl. Ɛnɔ kiɛ dee duundan cam kɔn mɛ dee yɛ lɛ ka̱m kä ɣöö ci cam run ŋuan. Kä ben wä nööŋ na so ram mi cɛ nɔmɔ ɛ history mi bumbum. Tëë dee mɛn kua̱r lat yɛ kɛ jɛ ɣöö rɛy bɛ tiɛɛw li̱w ɣɔk thi̱n kä ca moc kɛ nyɔc. Tut kɛɛw Gatluak thi̱n la jiɛɛn rɔ jiɛɛny mi di̱i̱t. Jälɛ kɛɛl kɛn ja̱a̱ŋ kä da̱k dhɔriɛn kɛn ti jiäk ti disaster ti jiäk ti a nööŋ ti flood. Kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ water pollution kiɛ contamination of water ca pi̱w kä pi̱w kä la life tɔ. Guur kɛn jiɔm. Mi thil jiɔm dee li̱w kɛ tha̱a̱ŋ tɔt mi thil pi̱w bä ci dee te ni̱n diɔ̱k kiɛ ni̱n ŋuan kɛ rɛw dee li̱w. Tut kɛɛw Gatluak jiɛɛndiɛn bɛ tiɛw ni ti kɔ̱ŋ ka rɛy ja̱a̱ni kɛn wäkɛ bä wäkɛ na jiök ti development lat kɛn tamɛ ba car nööŋ ba duel wal nööŋ. Kɛ ŋäc kɛn pi̱w ti a luäŋ ti bikɛ thuŋ nɛy ti wi̱c bat kɛ lät kɛn yio̱o̱kiɛn dɔ̱ bikɛ lɔ gɔɔk ɛ gaatkiɛn. Inɔ. Mi ku kɔn guic in tɛmɛ kɔc lat ti kɛ jɛ kɛ nhiam la agenda nhiam. Kɔc lat yɛ kɛ mi ku raan lɛ jiɛɛn ram mi nuɔɔr. Mi jɔc jɔc wä mat kɛn gua̱n tɛɛr mi ci kɔc lat kä ti jiäk ti ɛn ti̱ti̱. So nuɔɔr ti kui̱ la support. Dee ciɛ kui̱ kɛn inɛ mɛ. Mi ku kɔn thuk tin ŋuan ya lat kɛ kui̱dan kä banɛ thuk ca kɔn juɔr na lɛl pi̱w luäŋ kä ca kɔn näk jiɛɛk mɛ ca tha̱a̱ŋ na cikɛ yɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ i̱ guic kɛn näk ya näk na ya ci ŋi̱thkiɛn jiɛɛk. Ca ŋi̱th an yar luaŋ kɔn ci jiöök ti ci wath rɛy wec, kä jɔc nööŋ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bikɛ kɔn bɛ thuk ɛ näk jakɛ kɔn ja nyuak ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. So nɛy tɔ̱ ti kula gaat nuɔ̱ɔ̱rɛ kula bä nhiamdun yɛn a bikɛ ku ben wi̱c. Bi raan ben cuɔ̱ŋ ba nak ɣɔk bi diɛɛni yɛ, especially yɛn diɛɛni. Kɛ ɣöö nɛy ku bath kɔn ŋuɛ̈tni dɔ̱ dee raan ku ca̱r kɛ ca̱r mi tɔt kɛ ɣöö ŋuɛ̈t kɛɛliw ci mi gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n. Ɛ cäŋ pɛl ci ŋuc ci ram mi di̱i̱t dee leny kɛ experience tin cɛ nɛn. Pua̱nykun yɛn diɛɛn mɛ kun a bä. Bi wut di̱i̱t rɔɔdɛ kulɛ jiɛc näk kɛ yaŋ. Kui̱ yɛn i̱ yɛ ti̱ti̱ kɛ ti a lat ɛ jaak. Ki cia näk ɛ nak ɛ na cia liŋ mɛ te yɛn wi̱i̱. Kä ji̱ ram kui̱c raan la support ram mi ci ben kɛnɛ gua̱n tɛɛr mi ci bäm buɔ̱m te in tɛr lat. Kulɛ cɛ ŋu. So nɔmɔ kamɛ jɛ yɛ la bi raan rɔɔda thiec kɛ jɛ bia cɛr mi ji̱ ram la cɛr. Mɛn dɔ̱diɛn dee lat kɛ kui̱ wut mi a Luɛl Kueth kɛnɛ Mabar Köör tekä Gambɛlɛ. Luɛl Kueth kɛ kɔr run da̱ŋ diɔ̱k ti ci wä. Da 2022 cɛ thiay cɛ jiɛɛn kä Makuey. Cɛ thiay ca moc kɛ yɔw bi ja̱a̱ŋ cuɛ wä Maiwut kɛnɛ tëë wä Maiwut dak. Mëë tëë Makuey kä Nyin Nyaŋ dhɔrɛ ci rɛ dhɔr governor kä. Nɛy diaal tëë ni kɛ nɛy ti nööŋ pi̱w kɛ nɛy ti lɛl ŋu la diaal la nyuur mi ci wä kutdɛ la jek la ca kɛɛp kutdɛ ci mal cop lɛl te ni kɛ naath bä ti ba ji̱ jiɔɛc wër kä ŋak, wër kä ŋak ba ji̱ kul naŋ kutdɛ la ci rɛ kuäär. Thilɛ kuäär dɔ̱ŋ dee lɛ gɔ̱r. Kä nööŋ jɔɔk ci ja̱a̱n diaal bä ci waw bä ci ca̱a̱ny bä naan gaa jiök bä gaa guaŋ bi ben tueeth kä jɛ nööŋ yɛ yaŋ ca luaŋ kɛ jɛ. Cu Luɛl Kueth ti diaal ti ba̱ny piny. I̱ dɔ̱ bɛ ŋɔak rɛp kɛ Luɛl Kueth cɛ guic di̱i̱t lɔcdɛ ci gök ram mi di̱i̱t ci yɔ̱ŋ yɔ̱ŋ ni ɛ daar. Cu jiɛɛn cu ti diaal i̱ wä ba̱ny piny. Cua jiök mi wi̱i̱ a general bi te yio̱w ti ŋuan ti bi ɣɔk ti jek ti jiɛɛn nath bikɛ leny cu wä. Cu wä kɛ Maiwut cu thiay. Mëë cɛ thiay liɛŋ ti Luɛl Kueth kɛ la̱t ɛ gɔaa yɛn nuɔɔrä. Especial yɛn ci ja̱a̱n te nin kɛ thɔr loc ni pan kɛ yɛn loc nööŋ bia thur i̱ ci ja̱a̱n i̱ tekɛ ni ɣɔr yɛ ram mi jiɛɛk mi jiɛɛk la̱t. Ci Luɛl Kueth cɛ ɣɔn ɛn ɣöö dee ci ja̱a̱n tiath dee na ɣɔk kɔɔrä kä jiɛn i̱ ŋut wi̱c nath ti na ti nuäärä kɛ rɔm kɛn tɛr kɛ nin tɔt ɣöö nuäärä la tɛr rɔm ɛ nin tɔt bɛ rɔ bɛ päl. Ti nuäärä kɛ rɔm kɛ tɛr ci na yiëth ja̱a̱ŋ cu na wä lo̱k. Bi ci Luɛl ŋa̱c ina wä lo̱k cɛ wee cɛ gɔaa cu na cu ruac kä kɛn ci ja̱a̱n pa̱ny kɛn rɔ Luɛl Kueth mi wëë luny gɔaa ba nak mi wëë luny Makuey. Ruac tɛrɛ cua nööŋ Luɛl, Luɛl kɛ liŋ. Cu Luɛl wee kä cɛ gɔaa ci ja̱a̱n mi go̱o̱r kɛn ɣöö bi nɛy lɛt kɔn kɛ bä lɛt kɛ kɛ. Cu Luɛl na tueth thik Maiwut cu ci ja̱a̱n tueth cu jabɛ jabɛ cua gaat ci ja̱a̱n ben pɛc kä Makuey. Cu Luɛl Kueth cu jabɛ gɔn. Mëë cɛ jabɛ gɔn cu na jiɛɛn. Wä na kɔr gan wa gaat gɔr gaat ya naŋ jabɛ tɔ. Cu na rɔ näk rɔ. Group mɔ coth coth i̱ group mɔ coth coth mɛ ci wä rɔ mɔ ci na rɔ nɛn nan ya wa ga kɛn jabɛ ni tɔtɔ. Na duany rɔ mac ca na näk thin guam mɔ kä cu te ni te buɔr. Wut kɛl ban jɛ kɛm mɛ bä kulɛ ben rɔ lɛ wut yal dɔlɛ mɔl. Ca bɛr thin guam mɔ ni wut ci ja̱a̱n. So nɔmɔ cu jɔɔc gɔaa ni wä cu Luɛl Kueth ɛ lat cu lat kä ci ja̱a̱n mi jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Cu gaat cukɛ juɔɔr. Mëë ci ja̱a̱n min nyuuri na bin ŋot cɛ lɔc nath nyɔk waŋ kɛ wä ci ja̱a̱n i̱ kɛn duundiɛn mi a lɛt ɛ mi jiɛɛk i̱ kɛn mal ɛ päl. Ci kɛn jiɛɛn nyɔk ca wä ban gaat bi na wä ba gaat ɛ gɔr mëë ca ŋa̱c ci nɔmɔ ca bi lat. Gaat ɛ guɛc na rɔɔk cukɛ rɔ yo̱ kap bä ɔ nɛy tɔ̱ ni la pa̱nykiɛn min ci kɛn rɔ ŋic. Cu na loc jɔk wa jɛp ɛ nyɔk gör. Cu na naŋ cu na yic dɔɔr. Cu na nyɔk lɛn in Luɛl Kueth cu na yic dɔɔr. Cu mac dɔp gua̱a̱k kua̱ckɛ cu mac cu na waŋ. Bɛ te ni kɛ wun ti cu bakɛl wal wun barɔw ti cu waŋ mac bikɛ li̱w. Ti wun ti jɔwni ti di̱t. Ti jäl kɛ mɛc la wun ti buɔ̱m buɔ̱m. Cu kɛn waŋ ji̱ mac mi guic kɛn ɛ tɛc ni kɛ cäŋ däär in bɔr. So rɛw tɔ̱ ci Luɛl Kueth cɛ kɛ la̱r i̱ nuɔɔrä diɔ̱ɔ̱kdiɛn i̱ ɣöö cɛ thiay kɛ ɣöö mëë cɛ thiay kɛn nɛy ti ɣöö Maiwut däk kɛn ja̱a̱ŋ kɛɛl ku kɛn ji̱ Maiwut lɛ näk. In which mi ci raan kɛ la̱t kɛn tɔ̱tɔ̱ ram mɔ ci ram diaal ni ɣöö nhiam nath dee ben cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ dee ruacdɛ liŋ. Kɛ ɣöö ram ɛ näk ɛn naath. Ɛn mëëdan mëë nhɔk ɣöö dee Luɛl Kueth li̱p ëë mëë kuac ji̱ luaak Kuɔth gak cua na lɛl i̱ tëë Christian i̱ ɛ ŋa̱t ɛ kui̱c kɛ ɣöö mi cɛ lɛ jek mɛt ɛ kɛ nuɔɔrä kä jäl ɛ mɛc. Kɛ nɛy tin jäl kɔɔr. Dee kɛ ben dee nɛy tin jäl kɔɔr dee kɛ ŋuɛ̈ni bɛ rep mɛc tin jäl kɛ dee kɛ te nath rep dee kɛ wä duäc kɛ dee kɛ duɔr lat. Ɛ jiɛn ëë guic ɛ dee li̱p Luɛl Kueth ca dee li̱p tëëkɛ mi ŋa̱ckɛ kä jɛ mi bɛ lat mi bia thuɔ̱k. Luɛl Kueth ci gök. Kɛ ɣöö duŋ ɛ gök ɛ Luɛl Kueth ni kä Ŋundɛŋ mëëdan. Mëë ku la yiëth ɛ juɔ̱ɔ̱r in bo̱o̱r ŋuɔ kä gaŋ ni nuɔɔrä. Kä mëë gaŋ ɛ nuɔɔrä ɛ yɛn dɔ̱ ka̱n ɛ nöŋ yio̱w ɛ juɔ̱ɔ̱r in bo̱o̱r ca ɣɔn bä dee moc kɛ duɔ̱ɔ̱r bä mi dee gupɛ lo̱k ni jɛ. Kɛ ŋɛɛ jɛ ɛn Kuoth ɛ duŋ nuɔɔrä. Bä gaŋ ni ɛ naath lo̱k dee ŋɔak kɛ gupɛ ni ɛ jɛ ni ku ko̱r lɛ nööŋ. Cua yɛ guic mɛ yɛ gupɛ ni lo̱k ba ku ba biɛt ɛ wä däk buɔ̱m. Kɛ ɣöö bi kingdom diɛn bi jiɛɛk. Ɛn cu yɛ te thi̱n gaŋ ɛ kɛɛl kɛ nuɔɔrä gaŋ na Kuoth gaŋ nuɔɔrä ɛ kɛ buɔ̱m power kɛ mɛ mëë biɛ ŋot cuŋä mɛ mɛ walɛ. Ci liŋ a li̱th ba̱ny ni ɛ thi̱n kɛn ɛ luaŋ ɛ däk piny. Nɔmɔ nyoth yɛ luɛl kueth ci gök. Ram mi di̱i̱t lɔc mi ci kulɛ moc rɔ ca̱a̱p kɛ thɔɔl lat. Cɛ puɔ̱ny ni moc kɛ bieyni jiɛk kɛnɛ ga̱a̱n kɛ ti ŋuan kuɔ na la kaŋ kɛ kɛnɛ kuɔ kɔaŋ nath la ka̱n kua̱ckɛ kualɛ nyiŋ nath cuɛr. Kuɛ naŋ nyiŋ nath ti lɛt kɛ cɛ cikɛ gulɛ thuɔɔk kɛ ka̱a̱cni. Inɔnɔ. Nɔmɔ dee lat yɛ kui̱ luɛl kueth yɛn nɛy tin ɣɔr luɛl kueth, luɛl kueth i̱ ram mi gɔaa. Luɛl kueth ram mi jiɛɛk. Ci ram mi gɔaa kɛ ram kulɛ näk ni cie manɛ ni cie njan ni kui̱ lɛ nööŋ ɣɔk. Kɛ cäŋ ku ɣɔk jiäk nɛy ti kɔ̱kiɛn. But foundation jiäk gua̱a̱n jiäk ŋɔak thi̱n ɛlɔ̱ŋ jɛn gua̱a̱n thiëëk jɛ mɛ la gua̱a̱ cie njan. Jiäk kuɛn thi̱n puɔ̱r kɛ kaatdɛ cie njan lɛl ŋu. Kä mi ca ɣɔɔkdɛ mac bä dee gaŋ ni cie njan. Kä cuɔ̱c näk ni pa̱ny cie njan kuɔrɛ pay luny ji̱ nath. Göök mi nyuëë caat. Göök mi jäl kɛ telephone ca min jek ro̱o̱n ŋu. Kä cɛy-tan ci nyiŋ tɔrɔk cɛ gör. So nɔmɔ kɛ liw propaganda luɛl kueth ram mi ca kɔk ni. Mi dee kɔk ɛn gua̱a̱th. Cɛ mi ca bi nyɔk köök gua̱a̱th mɛ cɛ nuäär bi nyɔk köök ja̱a̱ŋ kɛ kui̱c mɛ. Köök ŋɛɛ jɛ lat lat ni wen ëë cɛ lat kä mac wun. Mi bak ma bär köör yɛn ɛ ma bär thiɛŋ ti te kɔn ma bär. Ma bär ɛmɛ cir ni ɛ luɛl kueth bä. Jɛn ɛ di̱t lɔc. Go̱o̱r ɣöö dee wä kuäär köör dee kuak Gambɛl dee kɛ lɛ wä kual dee gaat kɛ rɔm kɛ. Kɛ ɣöö ci thilɛ kuäär mi dee go̱o̱r kɛ nak ana. Ma bär mistake ɛ lat ɛ jɛ ram ëëdan ëë tuɔɔk ëë bi na yieen bi nuäär rɛt kärɔ. Bi nɛy tɔ̱ a jiɛn bak a jiɛn bä wä bɛr bä kuäär go̱o̱r kɛ bɛr kɛ wäc Gatluak Tut. Cua ka̱ŋ a bɛr ji̱n a mi wi̱i̱ thaay kɛ nɛy ba Gatluak Tut woc ba ilɔ lɛl la kuäär. Kɛ ci bɛr ŋa̱c ɛn wä Gatluak Tut bumɛ. Cɛ bɛr jiök ni mi wä yɛ raan wi̱i̱ a näk ba yiëëkun diaal a yio̱w bɛr diaal a kɛp ba wä kɔk ɣɔk wi̱i̱ gäpä ba raan col kɔk ti kut da̱a̱r rɔw. Mi bɛr li̱w ɛ buɔth cu ro̱o̱diɛ luäk kɛn ŋa̱c ni mɛ bi jiɛɛk cu ji̱ köön ni näk na gula kɛn i̱ te rɛy kä kɛ. Min kuɛn la lät yɛ. Köö mi ci Gatluak yiöökiɛn käp kɛ gua̱th cop rɛw cu lia̱a̱ nath ŋuɔɔk ŋi̱th thil ram näk raan. Mi raan raan näk la wän pa̱ny official bi kɛn wä kɛp ba nööŋ ba Gatluak bi jiö jɛn ɛ raan ba yieen kä ba raan col bɛ ɣɔk. Cu lia̱a̱ nath cu ŋuan mɛth. Inɔnɔ cukɛ na luäk cu ŋäc kɛnɛ bi gaat kɛ li̱w ɛ buɔth cu mɛn kiɛn kɛ luäk cu guuni cukɛ naak nath te dɔɔr wä luäk. Mëë ca ma bär ben kaŋ. Ca jiök ba i̱ moc kɛ kuäär kɛ go̱o̱r ini yɔw cɛ go̱o̱r, cɛ go̱o̱r näk nuɔɔrä, cɛ go̱o̱r mɛ dee nuɔɔrä kɛ tek kä Gambɛl. Cu Gatluak ëëdan ëë kula ram ëë ku nuɔɔrä la moc kɛ yiëë. Ci nuɔɔrä yiëë ŋɔk mɛ la cakar näk kɛ näk. Cu go̱o̱r ni bɛ gɔny kɛɛl kɛn bɛr cu thaay kɛ bɛr kɛɛl. Jɛ ram ëë jak kɔm ja jiɛn kä nuɔɔrä bɛ loc kä bɛr kɔm di̱i̱t. Cɛ rɔ thaay kɛn bɛr mi liŋ yɛn ɛ tëë nɛ bärɔw yua naŋ kä ŋa̱t. Nɛ bärɔw ti cua naŋ kä Adith ti ŋuan, nɛ ŋuan nuɔɔrä. Nɛ da̱ŋ diɔ̱k kɛ bɛr. Mi nyuɔ̱n ɣöö ca bɛr ca bo̱ŋ wi̱i̱ ɛ kuäär, ɛ kuäär. Dee kulɛ ɣä bo̱o̱t. Cu nɛy da̱ŋ rɛw nuɔɔrä cu rɔ mat bɛr da̱ŋ diɔ̱k. Cu bɛr dhiec cu nuɔɔrä wä duɔth la nɛy rɛw. Nɛy tëë jiɛn tëë kulɛ lɔ mat bɛr kɛ nɛy ma bɛr. Ɛ ma bɛr moc kɛ yɔw canɛ mat kɛ bɛr ba bɛ nööŋ la kuäär. Kuäär ɔn cu pak baŋ cua ɔn pɛl yɔ kuany ni thɛŋ kui̱ ma bɛr pëël kɛ ɣöö ca bɛ nɛn ni ɣöö ram mi lɛ ni riɛk. Cu bɛr yɔ pal pɛɛl. Mi nyuuth ɣöö mi ci ma bɛr mi ɛ luny jɔk walɛ bɛ na ben jiö yɛn thiɛŋ luɔc jɔk i̱ pal ko̱r. I̱ dɔ̱ɔ̱k bi kuäär ben a kɔn. So ma bɛr cɛ ci ni kɛ luɛl kueth. Cɛ nuɔ̱ɔ̱ri ja̱a̱n naŋ kɔm in di̱i̱t. Cɛ nuɔ̱ɔ̱ri ja̱a̱n ci ram mëëdan ëë dee nuɔ̱ɔ̱ri kulɛ gaŋ cɛ fail ca ben woc. Ci ben ram weak ca nuɔ̱ɔ̱ri ben näk nak nuɔ̱ɔ̱ri kɛ tetdɛ kä jɛn tekɛ go̱o̱nyɛ kä gɔɔnyɛ kɔm go̱o̱nydɛ kä gɔɔnyɛ kɔm jɛn kulɛ tɛmɛ näk nuɔ̱ɔ̱ri mɛ walɛ. So cɛ nɛy di kulɛ näk tin cɛ ja̱a̱n nak kɛ bɛr. Dee kula kuäär nuɔ̱ɔ̱ri di̱n ta̱m mɔ ku kɔn kui̱c. Köömi ci jɔɔc i̱ wëë wi̱i̱ a kuäär wëë pa̱a̱th la kuäär ca nööŋ ni gat thiäŋ mi dɔ̱ŋ mi kuäär wä thiäŋ kɛ ɣöö jiɛn ɛ gat gua̱ŋ kɔth dee dhil wä thiäŋ mi wëë ben ma bɛr. Ma bɛr kun a lɛ kɔkä kɛ go̱o̱rɛ kɔm kä mi ku kɔm lɛ wä jiäk ba moc kɛ yio̱w bɛ ku lat ni ŋu. Ma nyoth jɛ ram pɛl mi ci liŋ i̱ ma bär wi̱i̱ kɔam di wuc ni gaar di ɣöth. Köö di ŋa̱c bɛ ba bee bɛ na bɛ jal kɛn bär kɛl wɛr la go̱r na ji̱ ni wulɛ. Mi wa moc kɛ yio̱w köö go̱r ni yio̱w cɛ go̱r bi nuɔ̱ɔ̱ri tëk. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö yɛn naath ci yɛn rɔ a thiec la mɛn la riɛkdun kärɔaadɛ ɣöö ci yɛn rɔ a thiec yɛn duŋ lɛt yɛn kɛ lɔcdan yɛɛr ɛmɛ ta̱mɛ. Ni ɣa̱r ran kɛ jɛ bä kuäär ka̱n. a bä kuäär ka̱n go̱o̱rä kuäär ben a da̱a̱ wec thiecni mɛn dee ben thiec kɛ jɛ mi̱än ku la diɛɛn mɔ. Dee raan a lar cɛn bi wä kuäär. Dee nyɔk dee regret dee bi la na mi kɛn tɔ̱tɔ̱ cɛn bi wä köö cɛn rɔ bi yac. Kä cɛn rɔ bi wä luäŋ a lätni tɔ̱tɔ̱ bum. Ma ben a tɛɛ yɛn thiɛɛŋ ti cɛ ku jiök tɔ̱ riɛt rɔ kuäär dɔ̱ ba duundan. Duŋ ku yɛn cɔl tamɛ bia ben thiec ma bärɛ ɛn tɛ ji̱n ri̱i̱n naar kä bɛr bikɛ duaŋ ni ko̱r ci kɛn ruac go̱r. Bɛr ci car nu ci kɛn a bi näk a buɔl köön tɛ luc kɛn bɛr ba nööŋ a buɔl diɛ ca nööŋ wal mi ca ka nööŋ wal kɛ run ba nööŋ. Bɛr ci kɛn a bi näk. Dɔ̱ dee rany thi̱n a ci kɛ naath bi näk ba lat. Ɔ kä mi wa raan näk. Cɛ mi ba bi nuäär thiec ni ji̱. Thiec mɔ diɛ jɛ mi ram tëk lɔcdɛ kä ŋɛɛ jɛ run ba dhil thiec. Cɛ dee nhɔk thi̱n. Kɛ ci raan bɛr dee mi ŋɛth bi lar ɣa̱a̱ ci kɛ naath bi näk thiec jɛ cɛŋ bi raan näk. Cɛ dee nhɔk thi̱n. Mɛn dɔ̱diɛn ɣöö ma bär ci ɣöö kɛ ma kir bet na ɣä duɔl. Kɛ ɣöö cɛ rɔ ilɛ la go̱o̱n ni kuäär. Kɛ ta̱a̱ yɛ ca kul cɔl kɛ ɣöö cual jɛ kɛ ɣöö raan security. Cia bi wee raan security a bɛ kuäär kɛ ɣöö jɛn go̱o̱r kuäär kɛ ɣöö jɛ lɛt ko̱r kuäär ɛl mɛt cɛ jiö ci bi ben bi ko̱r bɛ thuɔk ti na Gambel. Kɛ ɣöö ci Gatluak Ruɔ̱n i̱ kui̱ lat. Cɛ lar ɛn cɛ lar ni kuäär ɛn nakä na kä warda da a kap kɛ na zac de kɛ la ran security de ba ben yɛn bikɛ nɛy de näk na ba kɛ nööŋ. Ci kuäär ɛ lo̱k. Kä ɛn kuäär rɛwdɛ. An tɛmɛ kun a nyieny kua thiec ni jɛ kuäär kɛ mɛ mëë lo̱k ɣöö kap nɛy ti ko̱o̱t ŋuan nɛy ti kap ci ji̱ nath ci kɛn ko̱r dee nööŋ. Dee ŋa̱c ji̱ nath kä thiec ji̱n dee na kun luäŋ gaŋ jɔk nɛy ti ca kɛ yieen mɛn mi ca nɛy ti näk gaatkun ca kɛ nööŋ. Cu ɛn ta̱mɛ thil gua̱a̱c cu thok di ca riɛt dɛl liŋ. Ci duɔɔr cɛ wee dee wi̱i̱ mandit ca mandit cäk bith ɛ kuäär dit. Ci ma bär jiɛɛn kɛ ta̱a̱ i̱ ca kulɛ cɔl ɛ raan security ber lat duɔɔr kä jiɛn ji̱ ram in ŋäc tin lɛ ro̱o̱diɛn. Kä cual jɛ bä ni̱i̱ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ nuɔɔrä. Dɛp kɛ ni kɛ bär. Lat jɛ bä bär buny ti jiɛɛn nath kɛ buny lɛt kɛ jiɛ Gambɛl kä kum. Lät kɛn kuäär di̱i̱t mi. So cua cɔl nuɔɔr kɛ ɣöö bi thuɔk lat. Ɛn thuɔ̱k ëë kual cɔl cɛ cu ri̱n jɛ dɔ̱ nhɔkä ni jɛ bɛ kuäär jek. Mɛ cɛ luny jɔkɔ ci bɛr bɛ nyɔk ka̱ŋ ka̱ŋ ya kɔn ka̱ŋ mëëdan. Ji̱n a gat ma ti a ŋun ti wur cur cur a gɛy. Muc rɔ duɔ̱ɔ̱r thi̱n kä nyɔk bä ji̱n bä dɔ̱ di kuäär jek. Loc ni ko̱r di̱t loc ni jɔk. Ca tetdä moc kɛ yio̱w tin ca nööŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Kä ca ka̱ŋ kɛ ɣöö ba ilɛ la kuäär kɛ ka̱ŋ ëë ca kɔn ka̱ŋ mëë ba thɛŋ kuɛ kul nööŋ ɛ näŋ na ram ka̱ŋ kɛ näŋ rɛw. Kä ram dee kuäär ɛ go̱o̱r kɛ ba na kul näk nɛɛkɛ. So ram mɔ kol a kuäär dɛ. Yɛn supporter kɛ tin ŋuɛ̈tni. So nɛ mɛ ɛn ram educated kɛ li la mun gura gul piny car ko nɛ mɛ mi lɛ raan ko ti lat ti kɛ ti thuɔk. Ti cɛ lat thɛ ram bi kɛ gak ni tɛ Gambɛl ti lat thuɔk. Ɛn wee ci ma bɛr mëë dan kɛ jɛ ni jak kuäär jam bɛ wä kä bɛr. Kɛ gɔnydɛ ko kɛ jɛ ram mëë tuɔk ko bi na say kɛ bɛr. Bi nuɔrɛ jal go̱o̱l ba ti nuɔrɛ wä bɛr mi cuɔ̱ŋ kɔm bɛ tɛ nuɔrɛ duɔth la nuɔrɛ. Kɛ go̱o̱rɛ kɔm. Kɔm thil luɔt. Kɔm thilɛ luɔt. Luɔt ni ɣöö mi tëëk yɛ bia gua̱n bia support, simple bɛ na lɛt ɛ bɛ gam kɛ security. But lɛt tin jek kɛ la nyiŋ riɛŋ kä tin jɔc di jek kɛ duɔ̱ɔ̱m lɔr kä tin jek kɛ lat gɔl kɛ bi wä lɛt kɛ lat kɛ mi security gɔaa. Pur bi pur, gɛth bi gath, lɛl ŋu bi lɛl inɔ. Cu kuak tin kula kuak wec ci kɛn dee wä tëëri kɛ mɔ bi ŋak wee bä rɔɔdɛ jiɛc mɛ ram mi thil mi bɛ wä luaŋ na mi security bi luaŋ gaŋ ba na ku näk tet kɛ du. Liaal la nak na tɛ wiɛ wiɛ kɛ na so riɛk mɛ la tëë ni kɛ ji̱. Ji̱ ram mi ci rɔ naŋ kä ɣöö ji̱n muthul kɛ guam kä kui̱c mɛn bi wä luaŋ lɛnɛ. Bi ciöt jiɛɛk kä bi ciɛn bä bɛ wä wi̱i̱du bi dhɔl bɛ tëë diw bɛ tëë ti bi nyɔn thi̱n. Gaat dɔ̱ bɛ gaat li̱w ŋu tëë bi kul kui̱c dɔ̱ kɛn tin lɛ ti tin kun a lɛ wiɛɛk jiɛk. Yɛn supporter ma bär. So bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ku yɛn support ram bi na näk run ma bär ɛn tämɛ bɛ bär nööŋ kä bär ci kɛn na ci kɛn bi kɛn i̱ kɛ raan näk a buɔl mi ca nööŋ cikɛ lɔ̱ŋ ɛn. Kɛ ɣöö kɛn ɛ lat jɔc ci ca ŋa̱t ca makir bet ca ŋa̱t lɛl thi̱n ca duɔl lat thi̱n. Ca duɔl lat ci nɛy ruac kɛ nɛy ti jiɛn rɛy duɔl. Inɔ. Kɛn i̱ bɛr ŋuɔ̱k na tɛny ɛn ɣöö yɛn mi thilɛ mal mi gɔɔnɛ nyɔk kɛ lat i̱ kɛn kɔn lɛl mi bi kɛn thar pa̱ŋ kulɛ bɛ nak piny. Kɛn a jiö tɛny ni nhiam kumɛ kɛ ma bɛr kɛr kɛn jiö thilɛ mal gɔɔnɛ mi yɛn ti mal na. Kɛ duŋ nɛn kɔ ti a näk lo̱k nɛy. Mi yɛn tëë mal ala kɔk diaal ɛ a pɛc kɛn diaal. Bia luɔc kɛ jɔk in diaal bɛ thil duɔɔr mi duth ɛn a tum. Bia luɔc ni ka ni guäth ti ca lɛl thin jɛn mal ti wan. Kä ci wi̱i̱ jiɛn ni thiaŋ bä cu warɛgani wi̱i̱ ben kɛ wi̱i̱ ci wä duɔl cu te nɛɛkiɛn tin te yiec tin lo̱k mi jiɛɛk a la̱t kɛ mɛ. Cikɛ na yɔt kɛ bɛr cikɛ duɔl cikɛ ka̱c raar bɛ raar. Nööŋ kɛn ko̱r nyɔk bat kuac kɛ location bikɛ ben thi̱n. Ɛn nɔmɔ bä cuanɛ ignore bä jɛn ta̱a̱ ɛ ca kɔn lat ɛmɛɛdan cua lat cu te ni da̱a̱r ɛ ana nak piny thaar thaar dɔ̱ɔ̱k ka dɔɔr bä la thuɔ̱k. So nɔmɔ jɔc ɛ thilɛ mal kä ma bɛr kɛ nööŋ bɛ bi lath ni ŋa̱t di mal ɛ thi̱n run wa na ɔ näk. Mɛn kula duer kɛ nuɔɔr thil ram bi jiɛn ɛ bɛ ma bɛr ku thiec jiɛn ɛ jiɛn ɛ nööŋ bɛr ŋak ca näk ɛ kɛnɛ ŋak kɛ gat ŋak kɛ ciɛ ŋak. Bikɛ col. Kä mi lat bɛr i̱ ɣöö ba kuak nööŋ nhiam ma bɛr. Kä ca näk ni pac na ka na col. Kɛ a cɛn kɛ lɔr kɛ dee na jiɛc lith kɛ ca raan dee jiɛc lith na ba col. Mi wa col kɛ na ti a näk kɛ kɛn kɔn na kɛn käp na tuk na ɣöö bi na rɔ näk. Dee kɛ pa̱a̱r kɛ kuak. Dee thiec ni kuak la thiec ni kuak kua la thiec ni human life. Kä mi lat di nhiam ma bɛr wä nuɔ̱ɔ̱r ni kuak. Kua nuɔ̱ɔ̱r la guic nhiam dee nuɔ̱ɔ̱r kɛ tin ca kun näk lat kɛ lat ti thil luɔt la ca cak la na agenda diɛn lat ni wä ya bɛ näk lat ni wä ya kuak bä nak ci nuɔ̱ɔ̱r riar la baŋ. Kä mi lat bɛrɛ cɛ mɛ guic kɔn kä social media ti gar mi nɛn ni mi a share. Mi lat kɛn ni kɛ thok nuɔɔrä lat kɛn naan ɣöö bi nɛy kuäär mi di̱i̱t bi nɛy näk ji̱ Gambɛl. Ni kɛ thok nuɔɔrä nhiam ma bɛr kä ma bɛr mi kuɔn a confuse loc ko̱r in dee naan rɔ luäk ɛ loc ɛ jɔk. So tɔ̱tɔ̱ nyoth kɛnɛ ma bɛr cɛ dee mɛn kuäär mɛn dɔŋ mi bekɛ te nuɔɔrä gɔaa ni kɛ kuäär jek kɛ jek dee gua̱a̱r diɛn wee jek thi̱n. Bɛ te la ci kuäran bɛ nyuurä Gambɛl kɛ kuäär mi jek ɛ buɔ̱m kɛ degree kä wut ɛmɔ. Bɛ rik bɛ nyiŋ lat thi̱n bat yɛn nuɔɔrä mɛn dee lar yɛ wä tiɛt rɔ cua ma bär cua ŋɛr. Nɔmɔ kɛl mi dee lat yɛ kɛ kui̱ ma bär kɛnɛ wut mi a luɛr kuɛth ala the last agenda. Ɣöö thiaŋ kɔn Gaa-jaak ca kɔn kueth mi tëë ram mi kui̱c ɛn dhɔl Gaa-jaak kä Cieŋ Caany. Kɔn ca kɔn kueth ɛlɔ̱ŋ nɛ kɔn ɛ nuɔɔr ɛ kɔ̱kiɛn. Kueth mi di̱i̱t mi cä raan jɛ kueth ɛn a raan ti̱knɛ bä jiök nɛ rɛm ni kueth kueth ni na kɛ ɣöö tekɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ala ji̱ raan kɛɛliw mi bɛl ji̱ ɛ cäŋ ba i̱ kueth bi na te ruɔ̱ɔ̱n kueth ji̱ kä ci mi jiɛɛk la̱t. Gɔaa ni ɣöö bi accept kɛ ɣöö mɛn jiɛɛk a lät i̱ bi bä kulɛ jɔɔc ci liŋ bi ci kulɛ nyɔk a lätni. Mɛ kui̱ yɛn a guic ɛ thiaŋ i̱ ca na kueth ci na kɛn raar ɛ kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱r tin kui̱ tha̱a̱ŋ nath kuɛ a ŋi̱th kä bä. Bi nɛn ɛmɛn ci luny thur ɛ kɔn cieŋ a ŋɛɛny ni kɔn kɛ mɛn ci ben kɛ nyaŋ mɛn i̱ ben kɛ mo̱k kɛn guɔ̱r kä nak na ca na näk ɛ madhuri a cia na ba̱ny liaak gua̱a̱m loc na jɔk. Loc ni tɔ̱ kɛn guɔ̱r bi ŋu kul lat kä cik a baŋ. Kɛ symbol baŋ ci mɛn ci ŋa̱t ci bɛr cikɛ ro̱o̱diɛn lɛl kɛ cir. Kä la kɛn lo̱ŋ dɔ̱ma kɛl a yath nhial pi̱w bikɛ kuet ruuth kɛ wuɔ̱ɔ̱r kä cir cɛ rɔ bar. Ci na yɛ kɛn raar kuäär ŋa liŋ rɛy kuäth mɛ kuäth yɛn Gaa-jaak yɛ ma kuäth mɛ kuäth yɛn ci yɛn ja̱a̱n kɛ jɛ ma lat yɛ. Lan ram mi tekɛ mistake lo̱k jɛ lo̱k mi jiɛɛk cɛ na kɔrɔ. Ɛŋɛ jɛn gua̱a̱r di nööŋ ji̱ nath bɛ lar jɛ nɛ ram mi ci dueer mɛn ci mi jiɛɛk la. Cäŋ bɛ lɛ lam. Köö jiɛn ku kɔl näk lar mi jiɛɛk la tɔ̱ kɛ dueer na kul bɛ nyuur raar ca nhiam ca jɔk dueer ca yiɛc. Kä jiɛk ji̱ rɛc a cuɔ̱ɔ̱ŋ ni. Ala nɛy diaal la nuɔɔrä kueth kɛn kɔn ni ɣöö ji̱ kɛn cikɛ mi jiɛɛk pa̱a̱l cikɛ dual kɛ bɛr. Jakɛ na ja nak kɛ tet kɛ diɛn. Kɛ ɣöö guäth in te thi̱n la kɛmni mɛ la na lät in ciaŋ wuni yɛn tiɛn nɛy tin tekɛ kɛm. Kɛ ɣöö mi kɔn ɣöö cɔk kä Gambɛl ba nɛy tin nuɔɔr tin kulɛ ben gua̱a̱r ikä cikɛ rɔ ben tɔ̱w in gua̱a̱m yɛ ben pul mi a gaat kɔn ben tɔ̱w thi̱n. Bakɛ ben näk tin kɛ da̱a̱k. Banɛ thil gua̱a̱r tɔ̱w in ba gaat tɔ̱w thi̱n kɛ ɣöö gua̱a̱rdan tɔ̱w gan gaat thi̱n gɔ̱rkɛ gaat thi̱n nyuurkɛ la safely. Mi kɔn ben ja däk ala lɛl gaat nuɔɔr ben näk tɛr dan di kulɛ bɛl ŋa kɛ kɔl a responsible kɔl a ji̱ wec tɔ. Kuɛth kɔn nuɔɔr in ji̱ kɛny cia mi jiɛk pal yɔ. Bi ji̱ kɛny bi gaa jiök kɛn gaa gua̱a̱ŋ kɛ ci kɛn tek nɛy ti ŋuan kä Gambɛl ŋuan kɔn Gaa-jaak. Bi kɛn ben wä Gaa-jaak cia mi jiɛk la cia dual bɛr. Yɔ kɔn Gaa-jaak kɛ diɛn ca ja nhök kɛ ŋa̱t di bi kɔn ben wɛy. Kɔn cieŋ ca̱a̱ny kɛ mëëdan kɛ thiäŋ kɛ ko̱r in nhiam cä kɛ a kat cä kɛ däk. Cä kɛ a bol cä kɛ däk. Nɛy kɛ däk kɛ cikɛ thil raan. Ku duŋdiɛn la luny thi̱n. Yɛn Ciëëny Ja̱a̱ŋ tëë a ka̱m ŋa̱t di kɛ Gaa-jiök tëë tɔt kɛ Lɔw. But along it most kɛ yɛn Ciëëny Ja̱a̱ŋ tëë a ka̱m Itɛŋ, Itɛŋ ŋot ɛ wëë ŋi̱n mɛn tɛ̈ ka̱n ji̱ ka̱n ɛ joc ka̱n ɛ däk ɛ yɛn. Inɔ ɛn täämɛ a ko̱r bi nyɔk loc jɔk ɛ bä. The same. Ca bi nyɔk ni yɛ tuel yɛn Ciëëny Ja̱a̱ŋ kɛ thiɛŋ. Ca jiök luɔc jɔk ram kɛl mi ca kɔk yio̱w kä cu yɛn ɛ nhɔk cu yɛn ri̱i̱t ɛ bi ko̱r pak. Ba duer ba bi la̱th wi̱i̱dun. Yɛn mɛn di yɛn kul la̱t yɛn. Di yɛn kul ɣɔɔ gua̱a̱ duer. Duundɛ ɣöö tämɛ ram mi dui̱ duer ɛ Lual Kueth kɛnɛ wut Nhial Dual kä kɔn Ciëëny Ja̱a̱ŋ. Dee thiɛŋ wee ram mi te duer an ci kɔn thiɛŋ diaal ci dual ɔ. Ɛ wut mi cɔal i̱ Mabɛrɛ jɛn ci na ben confuse. Dee na cu wä kä wä lat kɛ background tin jiɛk i̱ kɛn lat cɛ mi lat lat kɛ mɛn ta̱ŋ. Cu wä gaak ni ɛ thim jiɛk yan a lat dee wä ni thim jiɛk a lat di. Mi nak ciɛ rɛŋ kut ciɛ rɛŋ lɛ wiɛɛ ciɛ rɛŋ mi kual näk ni nɛy ti thi̱n a. Dee nath kut duun nath wee mi duun nath loc wi̱i̱ni ba̱ny kɛ piny cakɛ lɛ jiök bä kä kua wec päl wanɛ. Ji̱n gat Nuäär mi la a car ku yɛn gɔ̱a̱r pan in yɛn a gɔ̱a̱r ŋɔ̱a̱n ti thil luɔɔni a cuɔ̱ɔ̱ŋ. A cuɔ̱ɔ̱ŋ ni wä dee dämuɔr ja nakä. Kulɛ wä mat yɛn gua̱n tɛɛrɛ kä bi rɔ ri̱t. A cuɔ̱ɔ̱ŋ. Dee rɛw tuɔɔk. Dee jɔɔc kui̱c ŋɔak dee jɔɔc ji̱n ci dual. Kɛ kɛ rɛw tin tuɔɔk. Ji̱n kui̱c ŋɔak ni kɛn dual. Mɛn dɔ̱diɛn tëëkɛ riɛn mi lɛ yɛn a lar bä mi ci Ciëëny Ja̱a̱ŋ i̱ wula kɛ lɛl ɛ mi ci Ciëëny Ja̱a̱ŋ riɛn ŋuɛn in ɛ kɔ̱kiɛn ma yɔt dee mac kul yɔt dee ɛn ram kɛn ci riɛt ji̱ nath dee na wä gua̱a̱th tëë mɔ bali. Kä ŋa̱c jɛ ram mɔ bi na lɔ ŋa̱th thi̱n bi ji̱ tɛɛr yɔt kä ba na gɔl. Ɛ nyɔk mɔ kɔn wä na kɛ tuɔ̱ŋ. Ɛ jɛn kual dɛɛk mɔ kui̱ yiër kui̱ yiër ŋa̱c jɛ kui̱ yiër mɔ bɛr thi̱n kui̱ yiër mi bɛr thi̱n. Ji̱ gua̱a̱m ɛ bi kui̱ mɔ luɔt. Mi nyuuth mɔ mi kui̱ mi thi̱n na ji̱ kui̱ mi bikɛ nɛy ti nyɔk ŋa̱th thi̱n. Yɛn ɛ la lar ɛ muc tha̱a̱ŋ nath wee dee ko̱r mi ca lɛl ɛn ɣöö kap kɛ la mut. Ci na päk. Mi ram kɛl päk la nɛy diaal päk ba lip. Kɛ ram mɔ tëë contribution kɛ tɔ̱ŋ mɔt la ka lap kɛn ɣöö ŋa̱ckɛ wi̱i̱ tin wa mak. Yɛn cuanɛ ka̱a̱cni kɛ jiɛk ruac jiɛk. Kɔn canɛ accept ni ɣöö kɔn kueth kɛ cie mandan ɛn tekɛ run wɛl kɛ kuethnidan. But mɛn banɛ fix ɣöö mi kueth kɛ kɔn canɛ duɔl kɔn Gaa-jaak banɛ ko̱r banɛ nyɔk loc thi̱n. So bi kuethnidiɛn kɛ kɔn bɛ cuɔ̱ŋ. Kɛn com kɛn kɔn kä ɣöö mi ca na näk ɛ cua päl ba. Kä thuɔ̱k. Ci kuethni kä ɣöö ku kɛn kuethni kɔn ɛ te ŋuudi. But go̱r ni ɣöö bi lɔcdan kulɛ jiɛk ɛn kuethni nɔ banɛ ko̱r banɛ luɔc thi̱n. I̱ yɔm i̱ kɔn ko̱r tɛɛr bi lɔcdiɛn tɛɛr. Ku i̱ kɔn gua̱n tɛɛr i̱ kɔn joc ci gua̱a̱m ɛ ca free. Banɛ nyuur lɛn ɛ lɛndan. Ci lɛndiɛn cieŋ kɛl wä South Sudan gɔakɛ nɛy diaal kɔn bikɛ loc jɔkɛ diɛk. Thil ram bi tɛɛr gua̱a̱m. Bi ji̱ bɛ tiɛw luɔc bɛ tiɛw bi ji̱ Fangak luɔc ro̱o̱liɛn bi Gaa-jiök tin ji̱ Sudan bikɛ wä. Bi Gaa-jaak tɔr bä Maiwut kɛnɛ ŋa̱t bikɛ wä ro̱o̱liɛn. Bi dɔn ni yɛn bi Gaa-jaak kä mun ɛmɔ. Kä ca ku thum moc kɛ duɔ̱ɔ̱m bi buɔ̱m moc yɛ. Kɛ mi cia bɛr nyuɔth ko̱r bɛr bi ŋa̱c mɛc nɛy ti luɔc jɔkɔ thil nɛy ti bi lɔ yiëth nɛy ti cuɔ̱ŋ bikɛ ŋuɔ̱t dual kɛ. Mɛn dee ku la duer thi̱n dee kua mi la kɔn cieŋ la te kɔn kɛ smart mind. La raan duɔ̱ɔ̱r car ni wä nɛ mɛ lat kɛ jɛ bɛl ni kɛ mi jiɛk. Raan kɛ li̱w gua̱n wä bi tekɛ self awareness. Bi rɔɔdu a lueek kɛ ji̱n kä rɔɔdu bi ŋa̱c in wä nɛ mɛ duer wä puc. Kɛ mi kui̱ duer ji̱n dɔ̱r. Nɔmɔ ɛ duer mi di̱i̱t kä kɔn Gaa-jaak. Duer mi di̱i̱t. Ala cɛ lon ɣöö kɔn dee tɛɛr ɣɔrɔ te naath thi̱n. Cɛ mɛ liŋ yɛn ɣöö te Gaa-jiök thi̱n, te Gaa-guaŋ thi̱n, te Lɔw thi̱n. Ba ni dee tɛɛr jɔɔdiɛn kɔn. Ɛ kɔn la ni dee rɔɔth ɛlɔ̱ŋ tɔ. Kö wecdan dee tɛɛr jɔɔdan. Kö wecdan ɛ kɔn tekɛ responsibility kö ban gaat tin ca nööŋ gaat gua̱l leni kɔn kɛ bɛ tiw ban kɛ ben gam. Kö mi ɛ kɛm tekɛ bɛ tiw tämɛ yan wä thi̱n. Mi ca kɔn näk nɛy ti thiek ji̱ bɛ tiw, ji̱ bɛ tiw dia responsible dee kɔn kueth ni. Ŋu ca gar, cia gar ja na kudun kä guadun mi ɛ safe. Cia luaŋ gaŋ jur mi nyun nyun kä dɔɔk ki jur kɛ cia jur yal bar. Ɛn dee lat yɛn wä yɛn. Jɛp. La yɛn Ciëëny Ja̱a̱ŋ kua̱r correct. Kä yɛn thiɛŋ kua̱r correct. Nööŋ nɛy tin jiäk ti mi jiäk lat. Bia lat kä table kä bia ruacdiɛn bia lo̱k. Ɛn cɛn lar ɛn ɣöö dun a dhual. Kä ci jɛn luɔt kɛ bä nɛy diaal in kueth kɔn. Dun ɣöö kueth kɛɛliw kä Nuɔ̱ɔ̱rɛ duɔ̱ɔ̱m la lueek ni ji̱ kɛ jɛ. Ni wal ɛ cäŋ a näŋ dämuɔɔr. Mi ci wee lat duɔ̱ɔ̱r ɛmɔ in ran ba ja̱. Mi go̱r ɣöö bi col la jiäk lɔc nath ba wa. Ŋak gat ma kua̱r ruac jɛ na bi ni ma lɛl ni. Mɛ ci mëë ca ŋak näk ci ŋu lɛl ci kɛn ci ŋak dun yɛn ja̱l. Go̱o̱r kɛ ni ɣöö bi col. Ci duun diaal ko̱r yɛ ram ɛnɛ. Ci wut mi wut ko̱o̱r ca yur ram mi ci kuɛth ɛnɔ nyieny kɛ. Ɛ cäŋ gak ni wen la dee nyieny bɛ lar ɔ kɛ ɛ cɛ gɔaa kɛ ca nyuɔth wä näk raan. Bɛ cu biɛt. Bɛ ko̱r in lat bɛ päl kiɛ mi ɛmɔŋ bɛ päl ɛ mi ram mi te ŋiɛth ɛ cäŋ math ni kɔŋ mi te ŋu. Bɛ rɔ luath mɛ gua̱a̱k kɔŋ bɛ wä nyuur bɛ wä car. Kɛ gua̱a̱k mi car ni rɛw. Car ni wä bä raan näk. Bɛ näk di. Kɛ ni̱n tɔ̱ mi ram raan puc ca kɛn ɛ cɛ lɛl cäŋ ca mal lat mi a däk ɛŋu kä ca kuɛth ɛn kuɛth ɛn bɛ raan dhil näk. Bi nɛy tëë kɔn ɛ kuɛth ca bi lɛ nyɔk kuɛth kä bi lɔcdiɛn cu tɛth koc ca cɛ mɛn cɛ ŋak kɛ i̱dan ɛ ca näk cɛ col. Mi nyuɔ̱n ɣöö ci kueth. Kä nɛy ti guic ɛ negatively. Ɛ com kɛ ɣöö ci kɔn nɛ kɔn i̱ kɔn ɣä päl kɛ ɣöö mi ca lat ni kɔn a ga̱a̱c jakä cia mi gɔaa lat dee dun a wiaa tɔ̱ɔ̱c ca ci rɛk näk. Kɛ nɛy ti ŋuan a thi̱n bä te a näk an kɔn ci ca in ti kä nɛy ti a näk a Mansour a ɣɔr te nɛy nɛ ba kɛl. Ti nɛy da̱r ɣä tekɛ rɛy ram kɛl raan ram mi lɛt la gat nyal ti ci rɛk mat raanda. Kɛ ɣöö te ni jɛn ciɛ nɛɛrädɛ. Ram kɛl ɛ wut mi tekɛ i̱ täŋ ni wal mi raan mi dun ɣöth ci ben ni gua̱n ciɛ nɛɛrädɛ. So te ni kɛ nɛ ba kɛl kɔn ciɛ ca̱ny kärɔ. Kä dhiɛ i̱ ciɛ waw thil naath. Ci ciɛ ja̱a̱n thil naath. Ci ciɛ ci thiäŋ thil naath. Ti ci li̱w ni kɛ Makɔt ni kɛ ko̱r Madhuri a pa̱ny a pal ni di kual ɣän däk a buɔl ko̱r. Mi kueth kɔn walɛ yɛn cia nɛɛkun pal pɛl la go̱r kɛ wi̱i̱dan te jiɛn wä cɛ dee mɛn duer. Yeah, I try to write, but it is not. Cɛ ɣɔn di lɛl la bɔy. Kɔn canɛ think twice. Duŋ bärɛ mɛ a ca päl ba. A ca päl ba kä yɛn nɛy tin diɛɛn tin dɔŋ tin te ro̱o̱l Gaa-jaak. Wuni ro̱o̱l lan ci bi dak cɛ gua̱a̱k kɔaŋ. Gua̱a̱k kɔaŋ la däk piny la bɛ piɛm bi na piɛm thi̱n kɛ wee bɛ däk piny la ji̱ ram ɛ jal te ram mal kɛ ram ɛn. Cɛ däk kɔaŋ bi duɔth thɔɔc kɛ gua̱a̱m ci raan ŋak jiö canɛ jiɛɛn ram a jiɛɛn ɛ jiɛɛn kä bä kɛɛl mi daan. So ma lar jɛ nɔ ɣöö yɛn diɛn la ba thiec jɛ bum köth thom bi yɛn cikɛ yɛn politician mi ci raan a ɣɛɛr ni ɣöö wëë kuäär bia thiec gɔaa kɛ duŋ bärɛm. Ram mi nyun nyun a ca läth kamdan kɛ bär. Bär ɛn tɛɛr a kɛ no̱o̱ŋ wɛth kɛ no̱o̱ŋ kɛn ji̱ ruac. Ti cäŋ riɛk ben run ci raan jɔk lɔ bi liec bɛ ŋa̱c ni ɣöö duŋ bär lat ɛmɔ kä kuany kɛ ni kɛ ɣöö bɛ ɣöö luaŋ ɛ lätni. Cuanɛ cam jiɛ cuanɛ päl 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 ɣöö bikɛ kɔn ruac ɛ kɔn cɛ mëë cɛ lat yɛ. Kɛ ram mi gua̱n luɔm ɛ dual dual. Cuanɛ päl ɣöö kɛn bi te nhiam tɔ banɛ thuk ɛ liaak. Guiɛ ji̱ cup naan ni kɛ ɣöö kua yio̱w lɛ nööŋ ɛ ja̱a̱ŋ. Kua lɛ ka̱m naan ba na kul ben jiök ɛ mal latkɛ. Ɛ la lat ni ɛ tɛny ni ɣöö bɛr te baŋ bikɛ luny jɔk nyɔk bikɛ na ben nyɔk näk bikɛ ram go̱o̱r kɛn ben näk. Bɛr bikɛ diɛɛr kɛ na ni kɛ ɣöö mi go̱o̱r nam mi te number mi kɛn ɛ fix i̱ ba näk bi nuɔ̱ɔ̱ri cu lɔar. Ciɛ cɛ thuɔ̱k kɛ ɣöö cikɛ näk kɛ naan wal ni kɛ 91. Number go̱o̱r kɛn mɔni ciɛ cɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö go̱o̱r kɛn ɣöö thuk kɛn ɛ diaal kun nɛy tin dɔaar ala kui̱c. Including themselves kɛn politician kul lɛl duuni ɣöö mɛn kula baŋkiɛn ɣöö la cua ti gua̱a̱m mi nɛy ti kɔk na. La na kɔk i̱ kä dual bɔ ci dee kui̱ yiëë ti kɛ ruath jiɛl kɔɔr bi kulɛ kurɛ lɛ gaŋ kua nɛy ti kɔk na näk i̱ bi yio̱w kulɛ jek. Nɔmɔ yɛn diɛɛni go̱o̱rɛ jɛ bia ri̱t gɔaa yɛn diɛɛni Gaa-jaak bia nyuuth thi̱n gɔaa mi nyuuth ɣöö mi tëë ko̱run cia kam cia lo̱k mi bɛr duɔ̱ɔ̱r nyɔɔl län kɛn cia kam ni nɔmɔ kɛ mi jiɛk ca dee päl ba. Raan ci raan luäk raan ci dee mi bi raan yɛ wä luäk. Päl ko̱r ca kap a jiök kɛ ber ber run kun a ba waŋ ben guic ba wä lat i̱ guic i̱. Na bia kulɛ ben thiec kɛ ɣöö mɛ ji̱n ca ko̱r kap mal ben di kä mi wa raan däk ba ji̱n bia responsible kɛ ɣöö loc nhiam nath ɛ guic ji̱. Yɔn ruac cac cac ba jiök kä wä rɔɔd kɛ ɣöö ci ko̱r jäl ni kɛ ja̱l. Gaat bär mi la kɛn jiɛn ɔ tɛk kap kɛn ko̱r kiɛn ci official kiɛn thi̱n kɛ telephone ŋa̱a̱k ji̱ ram ɛ ja̱l la wun cak jiök ni ɛ wiaa. Official. Ja kap kɛ bɛr tam ji̱ rɛɛk beri wet wic tu lɛl ni kun buɔ̱m kä la ran lar ɔ kuacɛ kɛ ji̱ dɔaar. Mi lo̱k kɛn ɣöö kua̱c kɛ ji̱ dɔaar ŋu liŋ jɛ ruacdiɛn kɛ jɛ kä go̱o̱r kɛn ɣöö ba yɛ näk kɛ ɣöö bikɛ yio̱w kun jek. Kɛ nɛy ti ci jiääk wut ya luɛl kueth kɛn ɛ ma bär cikɛ jiääk kui̱ buny gua̱a̱m. Ɛnɔ. Ɛn dee lar yɛn ɣöö yɛn Gaa-jaak. Raan ci car dɔ̱ŋ mi kueth kɛ na da̱a̱ duer. Na kueth kɛ jɛn ci wi̱c na bi ruëëcä. Jɛn ci wi̱c na bi ruëëcä kɔn kueth kɛ. Run mi go̱o̱r ɣöö bi kueth kɛ na jɛm bi gak mi ji̱ ram mi te wi̱c. Kɛ mac di wä näk bar bi na wä kulɛ ben gak bar ruacdu kulɛ ben liŋ. Kɛ ɣöö ci duundu ci kui̱r la cu ɣöö gak na nyuur baŋ i̱ tɔ̱ɔ̱c nyueek ɛ car kä ca na näk ti wi̱i̱ muɔ̱n nath. Ci thuɔ̱k mɛni ɛn bä rɔ mat kuäth bä yɛ kueth. Ci thuɔ̱k kɔn canɛ rɔ guic la na. Ti dee duɔl dɔŋ lɛn bä. Kualɛ guic bä kɔn dee kulɛ kɛn cɛ lɔc nap waŋ di bä kɛ tha̱a̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p in dɔ̱diɛn. Guamɛ kä ŋa̱t canɛ ja̱a̱ŋ canɛ pal ɣöö nyuur ɣä Pagak. Thil ram lɛr kɛ duɔ̱ɔ̱r. Na gac jiök ni gua̱a̱ ni kudan ci kɔn kɛ nööŋ da̱a̱k. Thil ni tɔt wet ti lɛl dam naŋ ti ba wee ci gac jak tɔt ben. Kiɛ ko̱r ɔ ben tɛr. Inɔ thil mi luäŋ kɔn nakä Sudan kä thil mi luäŋ kɔn guamɛ kä Ethiopia dee kɛn a kɔn lɛr thok. Bi kɔn kul tëëdi kä te kɔn wi̱i̱ tuɔɔk. Kä mi canɛ dual ɛŋu ci kɔr woc ba gac jiök jiök bia ta̱a̱ Gambɛl ni lɛl wec jɔk kä Nasir kɛ tuŋ mi wi̱i̱ tuɔɔk mi yɛ dhal yɛ nal yɛ rɔ woc thi̱n. Bia kam ni yɛ dee luäŋ kɛ nɛmɛ wi̱i̱ tuɔɔk mi wëë kɛn ci kɔr woc thi̱n kä ci kɔn tɛr bɛ ŋa̱a̱ŋ bɛr kɔn cuac ba nyɔk kɛn i̱ bɛr. La ban tiɛl ɛ bɛr ŋuɛ̈ni ɣöö mi can dual ɛ na bä. Canɛ gac jiök nööŋ banɛ kɛ ben ka̱m kuäär. Bikɛ nyuur thi̱n. Canɛ gac jiök nööŋ banɛ kɛ ben ka̱m lɛɛn, banɛ kɛ moc kɛ bɛl ni ti lo̱näkɛ ba kɛ moc warda. Ba jiök nyuɔr thi̱n ba warda diɛn lath nhiam. Bi kɛn lɛ ben warda bi kɛn luäŋ banɛ lɛ wä mi lɛl gɔaa ni ko̱r ja̱a̱n banɛ lɛ wä yiëth kɛ ja̱a̱n. Banɛ lɛ wä jɔk. Kɛn ci jɛn nɔ ti nɛy tɔ̱ kä lɛɛndiɛn kä ban lɛɛndan banɛ dhil gaŋ ni kɛ dɔw. Kɛ ɣöö bɛr ti ci kɛn naap päl bikɛ na näk ɛ ni̱n ti. Kɛn ɣöö bikɛ ben nyɔk na näk nyuurkɛ ɛ buar mi jiääk whether kua näk ni kɔn kiɛ kua näk refugee camp car ni jɛ kɛn kɔn. Kɛ ɣöö nak ɛ refugee camp ni mi wa camp ba nak piny nak jɛ ni kɛ ɣöö we are weak. Kɛ ɣöö kɔn weak. Thil kɔn ko̱r jɛn kualɛ wä näk kɛm kɛ ɣöö mi ŋa̱c jɛ kɔn ji̱ ko̱r ca piny du dee näk dee ŋa̱c bi kɔn col kä nɛy ti kä guänh kä bɛr kiɛɛr. So kɔn cuanɛ ŋa̱r kɛ rɔ. Cuanɛ ŋa̱r kɛ rɔ la yɛn gaat mɛ ti luäŋ ruac tin kui̱c duɔ̱ɔ̱k dup tin dɔ̱ɔ̱k dee na näk kɛ dup tin dee na rɔ gaŋ kɛ wä yɛ rɔ duŋ social media raan ci bɛ raar nyɔk bɛ mi baŋ bɛ bɛ lat. Lam ni a bi̱i̱ bi ruac ala wut bi tin dia positive tin dee nuɔ̱ɔ̱ri luäk bikɛ rialikä kɛ ŋiɛthu mi ji̱ ram dun ruac. Ɛn dee lar in ɣöö nɛy ti kueth na shukran. Kuethi. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ jɔɔc ci wi̱c na bi kulɛ ruëëc luɔtdä ni jɛ. Ci wi̱c na bi kulɛ ruëëc kɛ nɛmɛ kɛ ɣöö mi wee yɛn kueth kap cuɔ̱ŋ bi na tɔ̱ɔ̱c bi na niɛn bi nɛy ti bi cikɛ li̱w baŋ thil ram bikɛ col. Kueth yɛn ɛmɛ dɔ̱ bɛ wä tɛk gua̱th bi lɛ wä liŋ ti tɔt ti bi raan jiɛn ɛn dun ɣä biɛŋ. Bɛ ram kɛl näk a bär. Inɔ, nɔmɔ dee lar yɛ kä kɔn can te riɛk kä riɛkdan. Ɛlɔ̱ŋ kɛ official kä min di̱i̱t di̱i̱t ɛ kɔn nɛy ti kula ji̱ wec kɛ official mi ka ruac diɛl liŋ. Ci kɛn ɛ la ram jäl kɛ mac kɛɛliw mi ko̱r ŋuɔk mi wä nuɔɔrä. Ca lɔ̱ŋ ɛ loc jɔk ram mi te wi̱c ruac ni jɛn kɛ telephone. Cäŋ i̱ puɔ̱nydɛ ben bä dee jiö a lo̱k dee yɔ̱a̱n mac bä kä dee rɔ bar. Mi cɛ rɔ lɛ la jɛ la gua̱n tɛɛr. So ni ɣöö bi na cuk kä ba na wee a ŋakä bi na rit jɛn nyieth kɛ kɛn ji̱ ŋa̱r kɛ mi jiɛk ɛn kuäär kɛn dee lat kɛ ɣöö ba na näk. Kuäär jaathin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w ɛn jɛn mɛr kɛ mi kut te kuäär mɔ la raan ɣöö kuäär kɛ kuäär a nɛɛk ɔ näk bia kam ɣöö kuäär mi bi ba nɛɛk ɔ kul päl a wi̱c ɣöö ja gueny ŋu kɛ kuäär dɔ̱r inɔ. Dee nuɔɔr ɣä kuäär kɛ kɛ ya nuɔɔr näk daa cuɔ̱ɔ̱ŋ. So cɛ dee a cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ cɛ nɛy tin ca näk cɛ kɛ bi jiɛc li̱th. Nɔmɔ jɛn dee lat yɛ mɔc mɛ cäŋ mɛ jɛn bia pälikä. Ɣöö nɛy ti kueth kɛ kueth. Ji̱ ram mi lo̱k ɣöö kueth kɛ kɛn mutdu mi thia̱k i̱ ŋa̱t wet näk bar. Bi na kul ben gak cu na gak ba thokdu. Jɛn mɛn dee lat yɛ mɔ bia te mal.